Selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga cerita nyatup depan belah tampung 22 hari nya ngagai cerita tampung 23 iya ke diatu. Ba tusun ti ke 22 suba aku ngelengka ke kitai ba senentang pun kayu ke alai sida sanggau sebuat ke benung belalai ke remaung nya nyau tumbang rebah ke tanah. Nyi agi ingat kita neh. Nyadi ba tusun ke sekali tu aku mai kitai nemuai ngagai menua sepiak kin ngabas kaban kitai ke ba Bukit Tekam din. Nya agi ingat kita sapa kaban kitai nya wai. Agi ingat kita meregi ke tekenyit ninga pintu bilik besai ke dibuka orang ari luar lebuh maya meregi ke rindang bayam manah utai dalam bilik nya deh. Nya. Nya ke lama enda dicherita kitai. Nyadi sehari tu aku nusi ka kitai. Aaa dia meregi penalu ngetu ai. Iya bediri ba tengan bilik nya dia lalu beratika sapa orang ti nukang ke pintu nya ari luar nyin. Dia meregi meda siku indu tama ke bilik kia mai mai timpa. Timpa nya nyau penuh laban utai pemakai dipeda meregi. Indu nya pan lalu ngengkahka utai dempa ba tengah-tengah bilik dia. Lalu dipansutka iya si lauk ke bisi dalam timpa entari deh lalu diengkah manah-manah ba tikai dia. Nya ke peda meregi tadi au. Lauk nya ikan bisi, babi bisi, tekuyung bisi, paku ikan bisi, daun ubi bisi, salai bawan bisi eii mayuh ti nya tai panduk tai ke lauk nya tai ke empa pakai nya dia tadi. Iya berati ke ari gaya mua indu nya wai bajik udu wai taja pan seduai indu nya lalu enda bepeda mua enggau pangan diri. Iya endang sigi nemu indu nya bini Bunsu Layang laban Bunsu Layang tadi bisi madah bini iya Bunsu Dunya bisi datai nganyuh pemakai ke iya malam nya deh. Aaa tembu ngenah ke meregi utai pemakai dia indu nya tadi pan lalu angkat lalu pansut baru nengah pintu bilik penama entadi deh lalu nutup pintu nya. Meregi laban ke sigi lapar pengudah bekau ke bejalai besehari-sehari enti aaa lalu limpang ke dapur kin masu jari iya lalu nyau ngagai bilik besai kin lalu makai. Emm pandak kitai jerita pagi nya tumu meregi dani lalu pansut ke tengah laman nya kia. Datai iya dia, dia iya meda Bunsu Layang udah lama bediri degi-degi nganti iya. Peda enda lama udah nya, kaban seduai ke benama Beji pan datai ga ba tunyuh bukit dia. Eee kati baka da malam unggal, bisi kenyap, bisi mimpi ke manah, pia ku Bunsu Layang nanya Meregi. Ninga tanya nyeta manah dia Meregi pan lalu nyaut. Emm bisi unggal. Kenyap meda buah kubal mansau ulih juluk sereta labuh ke tanah lalu dempa aku. Lalu bisi meda niang aki kami datai ngesah aku ba bukit tu demalam mai ka aku utai dempa. Pia ku meregi nyaut. Aaa nya baru iya badas. Pia ku beji nyaut wai. Madah ka kenyap meregi nya manah. Peda enda lama udah nya beji pan lalu bejaku. Nyadi unggal, ngarap ke nuan udah tu nyedia kediri empu sehari tu legi berat amai pengawa kitai tiga tu dibai aku. Nyadi nuan nitih utai ku aku aja legi. Pia ku beji wai bejaku madah ngagai meregi. Meregi mina ngauk ka aja peda enda lama udah nya beji palu bejalai nurun ari tinting bukit nya dia meda pia meregi lalu nitih kia bejalai lalu Bunsu Layang pen nitih kia ari belakang. Sida tiga bejalai betunda udi enggau pangan diri emm kira bisi sebatang rukuk insap pia meh nya tadi sida tiga ke bejalai laban ke sigi berantu deh nadai lama sida nya bejalai nuju ti dekat tuju sida nya tadi. Dia sida tiga lalu nuntung ba umai orang siti. Datai ba umai dia, meregi meda mayuh amai orang ba umai nya. Ni ke munyi panjung, ni ke munyi nyawa ketawa gaga, ni ke munyi tabuh menya dia tadi. Nyau munyi ke begawai sida nya dia tadi. Nyadi, sida tiga ningkila ke ulah sida nya ba umai nya dia. Dia beji lalu bejaku. Nyadi unggal meregi dinga nuan manah-manah. Ditu nuan nganti lagi ba kayu tu belalai ditu. Dinga nuan manah pesan aku tu lagi. Emm kira mata panas udah nuntung ba puchuk raras lagi bisi di meda indu dua iku lagi meri siku indu dara mandi kai kitu. Nyadi indu dua iku nya ulun apai aku. Lalu indu dara nya legi. Kepeda nuan ke diberi serai mandi nya lagi menyadi bini aku. Bini aku ke benama Enzuna. Nyadi indu nya lagi deka dibunuh entua aku ke laki tengah hari tu lagi. Kena genselan ke pun padi kami ke udah mansau laban ke deka diketau lusa. Nyadi nuan unggal mesti nyelamat ke madi indu bini aku nya legi. Enda ngira nama aja utai ti nekul nanggul nuan mesti ngambi indu nya lalu dibai nuan lari jauh-jauh ari menua tu. Laban bansa sida bini aku tu ti sebut ke nyidi bekau kaki ba sebelah kampung puang tu anang ngelaban. Sigi landik enda ulih kelari ke kitai. Nuan legi mai iya lari nuju bukit kalai kitai tiga mupuk tadi. Malam tu seduai bemalam ba langkau kalai nuan malam dia. Mina ba bukit dia aja sida enda ulih tetemu ke seduai legi. Bema utai enda alah nuan legi baru nuan minta tulung Bunsu Lelayang. Ingat ka pesan aku tu. Anang ngerindang diri nuan mai iya legi. Pama seduai dah mupuk tak lu mupuk aja anang ngetu-ngetu. Enti seduai ngetu sigi ulih tangkap orang lalu bunuh orang seduai dih legi. Pia ko Beji wai mesan ngagi Meregi. Meregi nya re rangap ninga utai ke ko Beji ne tadi. Iya alit bendar ati ninga utai ti nyelai munyi nya laban bedau kala deh ba menua sida iya din munuh anak diri empu kena genselan ke pun padi. Nya utai ti runding Meregi nya tadi. Oh beji pen nyau ga ninggal ke meregi tagi belalai ba pun kayu seberai pendai sida ke bumai dia. Sekali meregi merening ke belakang iya tak nadai agi meda bunsu layang nya tadi. Dia meregi nyu kesal ati tinggal kediri diri dia. Dia meh maya mata panas udah nuntung puchuk raras dia meregi ne tadi ingat jaku beji. Iya deka meda ni indu ke deka dibunuh orang nya lagi. Nya deka peda iya. Peda enda lama udah nya bisi indu dua iku wai nurun ka pendai ke iya deka meri anak dara nya bandai. Beji nadai engkebut ngenat kediri ba pun kayu nya dia deh iya enda sabar deka meda ni indu ke dasuh beji nya enggau bunsu layang nya selamat ke legi. Pia ku runding nya tadi. Aa bunyi sida ke begawai ba langkau din kapa deh nyebut wai nyu rami richah munyi burung ke makai buah kara. Peda enda lama udah nya wai dia meregi bisi meda indu. Indu dua iku betangkan-tangkan tunda udi bejalai nuju pendai ke iya. Nyadi indu dulu entadi dipeda meregi bisi ngema siti raga besai amai-amai peda iya. Dalam ma entadi tauka raga entadi dia meregi beratika tak bisi siku indu dima seduai dalam nya deh. Iya bedau tentu ulih meda gamal indu nya nyengenda bendar laban mua indu nya ke melakang ke iya deh. Nyau mua muas dia indu dua iku nya tadi pan lalu datai ke ba pendai dia. Ma entadi pan lalu diingkas ke seduai iya. Dia seduai belubah-lubah begadai-gadai ngemansut ke indu ke dema seduai nya ari raga entadi deh. Sekali indu nya nguing ngagai pendai ke iya laban ke deka mandi. Nya meh meregi ke baru ulih meda meh indu tadi wai nyo lalu melut leka mata iya nyi. Dia meregi ngusuk-ngusuk leka mata iya baru nyangka ke salah peda iya ti. Bajik udu ai nama deh ngira ukai bula-bula bajik. Iya sida ba menua Bukit Tapang Bekumbai di dikingat ke iya deh tak nadai ngemajik indu nya. Dia iya meda indu nya tak nyabak. Lalu indu dua iku ke enggau ngema entarik pendai ke iya pan sama mega nyabak dipeda iya nyu bela baka sirut ba pendai dia. Iran ati meregi entarik meda sida tiga nyu bela nyabak memagang enda nemu nama kebuah. Dia meregi lalu bejaku kediri dalam ati. Sayau amai apai, sayau amai indai enti indu nya dibunuh sida apai sehari tu kena genselan pun padi sida iya. Enda patut nadai babi nadai manuk dikena sida genselan padi sida nya enda menyau ka munuh anak diri empu. Pia ku Mergi bejaku kediri. Dia iya meda indu entadi lalu dimandi ke seduai iya. Dia Mergi lalu berunding baka ni ke iya nya legi deka ngambi indu nya. Laban bisi dua iku ke nyaga nya meri iya mandi dia. Aaa muas ke berunding tadi dia Mergi lalu tulih ke runding. Ti ditegah aku baka nya aja, tentu sida nya dia lagi tekenyit lalu nyerauh. Nangi ke sida ba umai din ninga lalu begau ga legi. Humm manah aku tu ngaga diri ngiga ikan lalu mansang belubah-lubah ngagai sida ke mandi kia. Dia nadai jalai bukai kedai dikena aku enti enda baka nya aja. Pia ku Mergi wai bejaku kediri bedalam ati deh. Iya lalu berati kulu berati kili nyangka te bisi orang bukai ke semak ai nya dia deh. Udah meh dipeda iya manah-manah nadai orang dia meregi lalu nurun ari pun tunga mua ari ulu nyin. Datai ba ai din dia iya lalu belubah-lubah ngaga diri ke nyagam ba sebelah tebing ai dia. Iya enda ga ngerindang diri laban nangi ke sida tiga ke mandi nya legi pulai deh. Makin lama makin semak makin lama makin semak iya ke ngaga diri nyagam ikan tadi deh. Dia sida tiga ke mandi pendai deh tadi enda ti berati ke iya ke datai ari ulu nyin laban ke melakang ke iya deh nya meh enda nemu. Dia meregi kira ngasai diri udah chukup semak iya lalu dia lalu ngaga diri empu batuk nerekan enda inggar ngicha ka sida tiga nya nemu inya udah bisi sama enggau sida tiga ba pendai dia deh. Ai ninga bisi orang batuk dia indu dua iku nya tadi lalu seretai merening ke belakang dia seduai meda bisi laki siku benung kiruh nyagam ba tebing ai dia. Dia seduai lalu betelai. Benung seduai ke betelai entadi ninga tudah indu ke deka diberi seduai mandi entadi da indu nya pan lalu malik ke belakang. Sekali indu nya malik dia iya iran ati nama kebuah iya iran ati wai laban malam tadi iya bisi kenyap mimpi meda laki siku nyelamat ke iya ari ke ka dibunuh apai sehari nya deh. Laki nya dipeda dalam mimpi nya datai ari tunga ulu nyin lalu mai iya lari. Baka nya ga mimpi nya demalam. Tang iya enda ingat gamal laki nya laban ke semampai melakang ke iya deh. Dia indu nya wai lalu bisi tetampak agi ga mua iya laban iya nemu mimpi malam tadi sigi ngayu ke utai ti amai nyadi nyata deh. Dia iya ngasuh dua iku indu nya ngangau ke laki nya ngagai tangga pendai alai sida duduk dia. Meregi tekenyit wai ninga orang ngangau ke ari belakang ngasuh iya kia. Kitu wai, kitu dulu nuan. Pia ku munyi kangau nyawa orang nya tadi dia meregi lalu belubah lubah-lubah iya mansang kia. Datai meregi pala tangga dia wai sekali iya nyau semak sereta ulih meda enggau terang amai-amai mua indu nya tadi. Akai deh sindai nadai utai enda ngambaji majik nya ku madah kita. Mua ga lis, kulit ga burak, idung ga manjung, kuyu nya pelu-pelu, mata ga segala, buk ga jurus manah. Tak nadai lebih gari nya kengka ke udah kala dipeda meregi baruh dunya tu. Enti ke banding enggau ragat, engka tak alah ragat nya. Bajik gi ga indu tu peda iya. Nyeh ngelala ke teragat ragat bini temamut nya deh. Meregi nyau nadai ulih tepansut ke leka jaku sereta mata iya nyau nadai ilap ari mua indu nya wai. Indu nya pan pia ga bendar iya ngingat ke mua laki ke dalam mimpi ne tadi tang meh alu enda ulih nyangka indu nya merambu ke mua laki ke ba dalam mimpi ne tadi sebaka enggau mua meregi nya pia ku ati iya deh. Benung sida sama peda dia da indu nya tak lalu bejaku wai. Beketu ku munyi jaku indu nya. Oh wai, ka nuan naban ka aku lari ari menua tu diatu. Pia ku indu nya wai. Aa sida tiga nya dia penyau bela tekenyit memagang meregi nyau nerekan ninga orang indu minta taban. Indu dua iku nya tadi penyu bela melut leka mata iya merening deh. Laban ke indu nya pedis amai deka ninga indu nya bejaku. Dalam sehari enti bisi seleka iya bejaku manah tang suah agi iya ke enda bejaku ti ukai indai iya empu nanya sereta ngerandau iya deh. Kebuah pia ukai ga nya bisi sakit enda tang laban iya nya tadi anak umbung lalu tusah ati laban ke nemu diri enda panjai umur idup. Tambah mega sehari nya ari iya ke deka dibunuh kena genselan pun padi lalu isi iya deka dipanduk lalu deka diempa semua sida ke bisi ba dalam umai nya dia sehari nya. Baka nya ke nya tadi. Nyadi bala peninga semua, nemu kita bansa nama ke dulu kelia makai isi mensia ba tunga kitai Asia Tenggara ditu. Makai anak diri empu nya. Anang agi ti dalam bilik nya bisi ngadaka anak indu. Sigi diasi diandai enda asuh gawa diintu manah beri utai pemakai nyamai-nyamai awak ke isi iya manah awak ke isi iya beresi enda tau mindah ke tanah. Nya tadi. Udah anak indu enti chukup besai udah dara benung-benung iya manah, anak indu sida iya nya deka dikena sida iya ngelabuhka padi. Anak indu sida iya nya deka dibunuh kena genselan padi lalu isi iya deka diempa. Kala kita ninga. Enti enda kala, aku madah kita. Bansa ti makai isi mensia dulu kelia suba iya nya bansa ari menua Spenyin wai enti. Ti kita ka nemu. Bansa nya dikumbai kitai bansa. Chengkang Mundo. Nya iya. Tentu kita udah nemu menua endur ke meregi diatu ne tadi ne nya menua bansa Chengkang nya. Lalu indu ti minta diri taban ke meregi tadi iya nya anak umbung, anak dara, anak indu ketuai bansa Chengkang ba menua nya empu. Nya akai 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 ka aku. Pedis enda agi isi laban nya. Enti nyema meregi ulih tangkap sida dia. Abih misi meregi dempa bala Chengkang nya ka ku barai mati kayau Chengkang nya. Nya. Nyadi wai semua ditu aku ngelengka kitai au senentang indu nya tadi minta diri taban ke meregi. Nya bekeni ke nya. Ba tusun ke 24 ila kitai ninga iya au. Nyadi kira ke naka nya dulu kenang kitai sekali tu ba cerita nyatut 18 tusun 23 ila kitai betemu baru. Nya aja ari aku nya Bujang ari Pengu Libau tau kumbai Bujang Pagari tau Ketua Raja. Anang ninga semua siga semat selalu. Bye bye.